kan ṭan thei. A hmasa takin Pathien kohranhai renga chunga Pathien thlamuongna vawitukin tharin tlung sien la. Ei hriet angin vawisun hin ni ropui le lawmum tak Isu Krista zarin Zirtawp ni danglam takin, Zirtawp ni ṭha, Good Friday ei tlung a. Vawisun hin Pathien thucha Good Friday ngaithlak dinga ka dit chu thupui a hranin thlur bik nawng ka ta, Good Friday thucha tiin hang fepui ei ta. Chu chu lai chun Isu Krista chanchin ei ngaituo phat phat a hmasa ei hriet dinga ka dit chu, Isu Krista hi tu am a ni a, Isu Krista ni am a thaw a, ti hai hi Pathien thu tak ei ngaituo hnung khawm hin, ngaithlak a ni hnung khawmin ngaituo zawm ka dit a. Chu chun Good Friday tia, Good Friday nia Isu Kristan cross lera a um san. Ieng leia cross-a khan hung ṭum thei lo um el am a na ti khawm hi vawisun hin ngaituo la ka nuom a nih. Le Pathien thu ei nghatna ding hei suklang ka tih. Luka bung 23, chang 44 inthawk hin zuk suklang ka tih. Chun nisa inding ding lai a hung na, chu chena inthawk zan bu sawng pha chenin khawvel a hung inthim ta vawng a, nisa var a hung bo a, chun Pathien biekina puonzar chu a laia a lo tler ta a. Chun Isu rawlin ring takin a khek a, Pa, i kuta ka thlarau kan kawltir, a ta. Chu zoa chun a thlarau an thla ta. Chun sipai za hotu chun thil umzie chu a hmu chun, Hi mipa hi mathei loin mi fel tak a ni phawt el, a ta. Pathien an pak ta. Chun en nuoma thlir dinga mipui hung inkhawmhai po po chun thil umzie an hmu chun an aw inchum inchumin in tieng an fe ta. Chun a hmelhriethai po po le nuhmei Galili rama inthawka hung zuihai chu chuong thil chu thlirin a taka an ngir a. Lalpan a thu tak ei tiem ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Le Lal Isu Krista chanchin ei ngaituo chun ama hi tu am a na, Bethlehem inṭanna ni a ni naw nih, chatuona inthawka chatuon mi ni ama hi. Iengkim hre, iengkim thaw thei, um ṭan ni nei lo. Ropuina po po, van le khawvela ropuina po po neitu. Ama inthawka thil iengkim hung suok, chu chu Pathien chu Isu Krista hi a nih a. Nang le kei sandam ngai, hringna nei ta lo Pathien hmelmahai hi Pathien ang sunga hmun ei nei thei nawkna dingin ama chu mihriema hung insiem. Ei ta dingin a hringna vawisun hi hung inlanna ni a nih. Isu Krista ringtu le neituhai ta ding chun chu vawisun ni hi a ropui bek bek a nih. Chu chu lei chun vawisun hin zuk hril vawng el seng a ni naw ding a na. Isu Krista hi tu am a ni a, Isu Krista ni am a thaw a, iem a mi thaw pek a, ti hai hi nasa takin sui khawp a tling a. Chu chu khela Isu Krista hi cross lera hin iengti leia hung tlung thei lo el a, cross lera a um a, khengbeta hringna vui lem el am a na ti hai khawm hi tam tak ngaituo ding a um a. Pathien thu zuk tiem a khan nisa inding ding lai huna, chu chena inthawk chun zan bu sawng pha chenin khawvel a hung inthim ta vawng. Darkar 3 vel ti ding a ni chu. Sun dar 12 vel inthawk hin zan tieng dar 3 vel chen hi khawvel a hung inthim ta vawng a nih Isu Krista thina hi. Chu chun an khai hun sung hi zing dar 9 vel inthawk khan, mithiemhaiin an sut dan chun kha ang vel inthawk khan an khai a, dar 12 vel inthawkin khawvel hi hung inthim ṭan a ni chu. Chu chu lai chun vawisun hin ei hriet dinga ka dit chu, Isu Krista thina hin nang le kei hin ieng tieng am sin a thaw a ti khawm hi nasa takin ngaituo thar inla ka nuom a. Pathien Naupa, mihai sukdamtu, mithihai keithotu, khawhrihai hlawtdawktu, thli le tuifawnhai thupek voi khat zuk pe a, an man a rawl ngaitu kha vawisun hin chu Pathien Naupa i ni takzet chun kan hnuoia kan ring theina ding chen nang le nang insukdam rawh ti khawmin an sukdam nuom ta. A san a, vawisun hin cross lera an tar vung vung el. Pathien iengkim thaw thei, Pathien hrat. Hla siemtu'n a ti angin, saruok ngawta khai kang ngam hi ka Lalpa a nih. Pathien hrat, nisa chel ngir theitu, thlipui hal theitu kha cross lera mualpho takin saruokin an khai kang an ta. A san a um a nih vawisun hin. Lungrilin ngaituo thar inla ka nuom a nih. Lal Isu Krista nun ei en chun, mi indik tak, mi vawisuna ei mi hmu ang hin, them thei, biek thei, na thei, lungngai thei, piengna nei, thina nei a nih ti hi nuoma hung inlang a, bo nawka hung inlang nawk el a ni naw nih Lal Isu Krista hi ti hi ei lungrila khawmin sie inla ka nuom a. Chu chu lai chun Lal Isu Krista in carpenter sin ei ti dam, mistiri Joseph kha carpenter sin thaw a ni leiin, Marka ziek ei en chun ama khawmin nasa takin a ṭhangpui ngei ringum a nih. Chu hun sunga chun ringum takin, inring takin sin khawm a thaw ringum a. A hung puitling a, rawngbawlna hung nei a, thil mak le khawhrihai hnawtdawkhai, damnawhai sukdamhai, tam a tam el a thil thaw um a nih. A khanghai khan ieng tak hi am a ropui a na ei ti chun, Isu Krista nuna thil tlunga ropui em em el chu hnuoia hung sana ding chun chu cross-a thina kha a ropuina chu pek pek a nih ti hi vawisun hin hril hriet thar cheu ka nuom a. Rom sipaihaiin a kut khing pahniin an kil a, a ke an kil bawk a. Kha kha chu nuom chun a zuk pawt dawk thei a nih. Ana chu Pathien thu ei zuk tiem a, Isu Krista ta ding chun khawvel an thi va ti. Khawvel mawina le khawvel hlutna khan mawina nei ta naw, nisa var khawm an thim a. Isu Krista thina chun khawvel an thim a, khawvelin hlutna nei naw. An le Krista thina le thonawkna inṭawmpuitu Krista nun neituhai, ei ta ding khawvel an thim am ti hi ei nun insut thar ei tiu. Khawvelin iengtin am hlutna nei a? Tirko Paula khawm kha ta dingin khawvel an thim lei khan, khawvel ka ta dingin hemdeng a, kei khawvel ta dingin hemdeng ka um a nih a lo ti. Isu Krista thina chun khawvel khan thim a, hlutna le mawina nei naw nih. Pathien Naupa i ni naw am a nih, nang le nang insukdam la, kei khawm mi sukdam ta la ti rawl ei hriet lai dam khan, mihriem a ni ve lei khan, zuk insukdam a, saw zuk thaw chu awm ve nih. Nisienlakhawm Isu ta ding chun khawvel an thim lei khan, khawvelin hlutna nei naw leiin an sukdam nuom naw nih. Nang le keiin hringna ei nei theina dingin mihai sukdamtu khan sukdam nuom naw nih. Cross lera an tar vung vung a, che thei lo anga umna san kha lien tak pakhat a hmasa taka ka zuk hril nuom chu hmangaina. Rom bung 5 chang 8-na lai kha en chun, Pathienin a mi hmangaina chu inpak tlakin an lang thar a. Misuol ei ni lai khawmin Naupa thina khan Pathien hmangaina vawrtawp, hmangaina ropui, hmangaina tawpkhawk hmu theina chu a Naupa thina in a mi hmangai takzet a nih ti hi mi ta hmu theiin hriet theina um a ni chu. Chu chu vawisun ni Isu Krista thina hi ei taksa mit hin chu hmu thei naw inla khawm, Bible thu takin a mi hril a, a hnungzuituhai hringna an vui lem a. Mi tam tak Krista hnungzuitu, Krista leiin, Krista thuhrietna leiin an hringna an vui lemna hi Isu Krista hi mi tak tak, a hmangaina khawm tak tak a nih ti hi hmu thei naw maw. Hi lai hin Isu Krista hmangaina, ei aiawtu cross-a thin a chieng zuol theina dingin hieng hin Pathien thu ei hriet, ei zuk hriet zuol theina dingin hieng hin zuk suklang ka tih. Ka chin lai inthokin pastor Pathien thutak hriltuhaiin an hung hril hlak. Unau inphir hi an um a. A unau chu mi ṭha tak, mi fel tak el a nih a. A phirpui pa chu mi ṭha lo, insung, khawtlang, society sukhnawktu a nih a. Chu suolna chu hung pung peiin a hung inṭhang lien chun jail an khum ta a. Jail an khum chu a ta ding chun jail-a dam sunga um el kha a hun tawk ta naw nih, a suolna nasa leiin. A hmabak chu thi. A thi dan ding khaia khai hlum ding a nih a. Chuong case nei chun lei chun, a case a rik lei chun tu khawmin nuomin an va hmu thei naw a. Ana chu a thi ni le a dar a hung nei chun, a phirpui pa chun sipaihai kuoma hnina zar chun ama chu a va lut thei ta a. A va lut chun a unaupa chu hmangai em em a, unaupa kuoma chun, "Ka thawm hin bel la, i thawm hin bel ka ta, suok dawk naw rawh, hun a tlung hmain," a ti a. Thi dinga a chanchin an rel pa chu suok an ta. Suolna nei lo, mi ṭha deu el a phirpui pa chu a unaupa mi suol thia thi ding chun a um ta. Sipaihai chun en set set loin ama chu an hung khai hlum an ta. Dan ang tak chun. Chuong char el chun ei thina ding hmuna suol man thina a nih, tukhawm thlarau thilsuktu chu thi a nih. Ezekiel ziek dam hei en chun bung 18-na lai khan a hril a nih. Rom bung 6 chang 23-a, suol man chu thina a nih. Thina mi tlak pek dingin ei bat. Thina mi tlak pek dingin Lal Isu Kristan ei aiawin, ei aiin ei thina ding hmuna cross-a thi a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chu chu lei chun Krista thina, nang le kei a hming ringtuhai chu ei zalen a, hringna ei nei a. Pa Pathien hmaa thienghlimin ei ngir thei ding a nih. Chu chun a pahnina cross-a hung ṭum thei lo a. Khêngbetu chu iem a na ei ti chun Isu Krista a ringumna a nih. A ringumna kha. Zawlneihaiin an lo hril lawk, thuthlung hluia zawlneihai pa bawk angin an hril lawk, a chanchin an hrilhai kha. Mihriem Naupa hi a chanchin an ziek ang takin a fe ding a nih. A ti thap a nih. A hringna khawm kha nuom chun la thei a nih. Rom sipaihai khawm kha. Ei angin a zan an man ding zana. Nang hi ni, kei ka nih. Ang ti khawm kha hnung tieng an awn. Tawi nghal a nih. Khang thilthawtheina neitu kha. A tuor ding ziekhai, a thi dan dinghai. Zawlnei Isaihaiin an lo hril lawk a. An hril lawkhai, zawlnei dang danghai khawmin an lo hril lawkhai, kawi tinrenghai kha. A hringnun a ti pa kawi nong sui chat chat vawng a mission. Lal Isu Kristan khawvela hung piengsan a tin zo chu cross ni. A thilmak thaw ni raw se, mipui a vai ni raw se, mithi kaitho ni raw se. Isu Krista nun reng reng khan a i tin zawn chu cross. Calvary maisama Pathien beramte, khawvel suol fepuitu ding, suol thawina dinga, suol thawi damna dinga inhlan ding kha a lo tin zawn a nih. Zawlnei Isai lekhabu la zuk suklang ka tih. Hi lai thu hi Isu Krista nun, Isu Krista chanchin zawlneiin a lo khekpui a nih a. Hi hin zawlneiin a lo ti a nih. Ama chun ei natnahai phurin, ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Nisienlakhawm eini chun lungngaina ei vur khum a. Pathien vuoka sukrinuma ei ngai si a. Nisienlakhawm ama chun ei bawsietnahai leiin inhliemin a um a. Ei khawlonahai leiin vuok thidukin a um a. Ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga a tla. A vuokna invuolhai a sukdamin ei um ta. Ei reng hin beram angin ei invak hmang a. Mani lampui seng ei pet a. Lalpa chun ama chunga chun ei renga khawlona chu an nghat a. Khawvel suolna po po chu Krista chunga an nghat a. Chu chu lei chun ama ringtuhai ta ding chun zalenna a um a nih. Unau dittakhai, cross-a khêngbetu chu iem a na, Isu Krista ringum taka umna. Ringumna lei khan. Pa Pathienin a chunga an nghat po po khawm chu pakhat khawm hnawl thlak nei loin ama chun a phur a. Ei suolna chu cross-a thipui a nih. Hallelujah, Lalpa hming inpakin um raw se. Chun a pathumna ka zuk hril lang nuom nawk chu, Isu Krista cross-a hung ṭum thei lo a, a thina san chu, khengbettu chu suolna, khawvel suolna kha a nih. Thipui a ngai a nih. Suol man chu thina a ni si a, kha thina kha thipui a ngai a nih. Chu thipui ding chun Calvary Cross le Lal Isu Krista khengbetin a um a nih. Unau dit tak, vawisun hin ei lungril ei ngaituonain Kristan ei suol po po phurin Calvary Cross le a thi. En ro, cross-a thi khan ṭhenkhat chun chu Pathien Naupa nia insukdama hung ṭum a, a thilthawtheina suklang dingin an ngai a nih. Nisienlakhawm an sukdam nuom naw a nih. Ieng leiin am a na? Damna ei nei a, ei suol maw chingfel a nei theina ding, ei bat tlakna dingin Lal Isu Krista cross le a khengbet um a nih. Chuleiin chun unau dit takhai, i suol le ka suol, khawvel suolna chau ni loin mimal takin Lalpan a phur a nih. Chuleiin chun Lal Isu Krista ei ta dinga thi, ei ta dinga tuorna hi lungril takin ama tieng thlir ei tiu a. Ama ta dingin inpe thar nawk ei tiu a. Cross lera voi sari lai a khek, kei ngaituo hlak ding. A rawl insut, nakie ta Bible chang, Pathien thu tak ei zuk suklang khawm khan ei hril a, ka thlarau kuta kan kawltir a ti khan, thlarau an thla ti. Voi sari lai a nia, ana chu chang tawp ding hung tiemna khan, a hmangaihai po po chu hla taka inthawkin an thlir a ti bawk a, tuin am a va hriet ta ding a nih ti khawm i ngaituo tham a tling a ni chu. Ei hriet ding chu, Bible thu tak ziektu hi Thlarau Thienghlim a nih. Chuleiin chun a ziektuhai chanchin ṭha mi ziek pektuhai an nakawr, an mitin, a bula Isu Krista rawl khan va hriet naw khawm, inziektirtu ziek dinga ngaituona lungril petu hin Isu Krista rawl insuohai an hriet a nih. Vawisun hin unau dit takhai, Isu Krista thina chun lungpuihai khawm an puk kawi a, puonzarhai khawm an thler a, puonzar an thler khan iem a na, Gentile le Juda indaidanna khawm, chuonghai khawm chu a thiek an ta. Lungpui lien tak takhai an puk kawi khan, an puk kawi a. An le vawisuna Krista thina in i nun ram a puk dar. I lungril ngaituona Pathien tieng panga thlirin ama tieng pang nun hmangin i hringnun, i ngaituona, i hratna, i theinahai Pathien tieng chau thlirin Krista nei ta ding an pekna i thlir a, hringnun hmang dingin vawitukin Good Friday Lalpan malsawm sien la. Ei nuna Krista thina in hmun khuor sien la, bu det takin khuor sien la, Krista ta dingin hring ei tiu, Krista ta dingin ei dam lai hun, ei vang lai hun mi hlu takin hmang dingin a thu tak ei chanvo senga Lalpan malsawm pek raw se.